Bismillahirrahmanirrahim. فاتحا الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويصلح أمور المسلمين ويكفينا وإياكم شر الطاغين وشر الباغين وشر الحاسدين وشر المستكبرين، يرحم المسلمين ويفرج على المسلمين، أن يوفقنا لما يحب ويرضى ويختم لنا بالحسنى ويجعلنا وإياكم في مستقر رحمته مع اللطف والعافية على ما نوى سلفنا الصالحون وعلى ما نوينا بهذه الجلسة وعلى ما نوى جميع مشايخنا ومعلمينا وعلى ما نوى مؤلف هذا الكتاب وعلى ما نوى سيد الوالد سيد أحمد بن عبد الله بن عبد الحميد الكاف على هذه النية وعلى كل نية صالحة على ما نوى سلفنا الصالحون شهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل والصحب. أما بعد، قال المصنف رحمه الله ونفعنا به بعلومه بعلوم جميع مشايخنا بعلومكم في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نذرت أن أعتكف في هذا المسجد ما دمت فيه. Sahajaku banazar iktikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Seterusnya masih masalah hadis tentang sedekah. Ujar pengarang, "I'lam anna fis sadaqati sab'u khisal." Ketahuilah, sesungguhnya di dalam sedekah itu terdapat tujuh perkara. Ini minimal. Ada tujuh hal, tujuh perkara yang ada dalam sedekah. Yang pertama, anna sadaqata tafukku raqabatak. Qala Nabi alaihi salatu wassalam, anna sadaqata latadfa'u sab'ina baban minal bala. Hal pertama adalah dari yang tujuh, bahwa sedekah yang dilakukan oleh seseorang akan memeliharanya dari bala. Ini kabar gembira bagi orang-orang yang ahli sedekah. Setiap hari jangan sampai kadada basadakah. Masalah banyak atau sadikitnya, yang itu frekuensinya masing-masing. Jangan kada basadakah tiap hari. Jangan mahadang sugih hanyar basadakah. Mahadang sugih pabila? Musti saumuran kada sing sugihan. Saumuran kada basadakah. Justru sedekah itulah nang maulah urang tu sugih. Berapa banyak orang yang diloloskan dari segala urusan yang ngalih gegara sedekahnya? Berapa banyak orang nang garing, sakit, disembuhkan oleh Allah gara-gara sedekahnya. Jadi ini kabar gembira bujur-bujur, mudah-mudahan kita seberataan berkat belajar ini jangan sampai kada basadakah tiap hari. Kada kawa dikit banyak. Ya. Aku jua kada kawa basadakah tu saikit. Banyaki. Kada sarik jua urang. Jangan mahadang sugih. Kaina ya aku jua mahadang nang banyak barajaki. Rajakimu tu banyak sudah. Malihat kawa masih gratis, kada bayar. Oksigen gratis dari Allah. Telinga masih kada bangang lagi, kada tuli lagi. Batis kawa bajalan masih. Banyak nikmat ngitu sudah, rajaki ngitu. Mahadang pabila lagi, banyak nang kaya mana? Wah, nang banyak baduit. Sekali lagi, justru sadakah itulah nang maulah urang pacangan jadi sugih. Karena sedekah itu menambahi harta nang ada. Kaina kita bahas, ada ngitu di nomor berapa lah, kada paham. Ini yang pertama dulu, sedekah itu menolak bala. Banyak bala yang dicegah oleh Allah untuk seseorang yang aslinya inya tu kena bala, tapi gara-gara bersedekah, lalu sedekah itulah yang menghalanginya dari ketentuan kana bala dan musibah. Paham aja ini lah. Paham aja ini. Dulu apa ngarannya? Dulu ada urang barumah di sabalah atau di sekeliling, di higa rumahnya ada baisi pohon ganal. Rumah ada pohon, di atas pohon ada sarang burung, tapi lain burung walet, burung merpati. Di atas pohon ada sarang burung merpati. Di dalam sarang burung itu ada merpati dan anak-anaknya. Di dalam rumah tadi ada urang sakaluargaan, sakaluargaan. Ujar nang bini, "Oh abahnya, oh abahnya, naiki pang pohon tu, ambil di situ burung tu nah, tangkap, anak burung tu tangkap, mamanya jangan, mamanya jangan. Nyaman gasan kita makanan balauk." Lalu dinaiki oleh nang laki, diambil anak burungnya, lalu disumbalih, disanga, dikrispy mungkin, wallahu alam, lalu dimakan. Tatinggal mamanya burung. Mamanya burung ini sedih. Lalu si burung ini tadi menghadap kepada Nabi Sulaiman alaihissalam. Berarti ini di zaman Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman anaknya Nabi Daud bin Isya. Jadi Nabi Daud baisi anak, ngarannya Sulaiman, sama-sama nabi, sama-sama bisa bahasa binatang. Tapi Nabi Daud itu dalam riwayat bisa bahasa burung aja. Karena di Quran Allah itu memerintahkan gunung burung bertasbih dengan Nabi Daud. Awwibi wat thaira, awwibi ma'ahu wat thaira wa alanna lahul hadid. Mukjizat Nabi Daud bisa bahasa burung. Handaklah pian bisa bahasa burung? Ini harat lagi nang anaknya nih. Nabi Sulaiman alaihissalam bisa bahasa binatang, lalu didatangi oleh si burung tadi, "Wahai Nabi Sulaiman, aku kada terima anakku diambili lalu disangai, dimakan. Apa aku nasib?" Protes, "Tolong pang ulun." Ujar Nabi Sulaiman, "Ya sudah, kuterima laporan ikam." Akhirnya si urang nang di rumah tadi dipanggil, dikiau. Lalu dikiau si bapak nang menaiki pohon tadi. Ujar Nabi Sulaiman, "Bapak, jangan lagi naik pohon itu. Pian maambil anak burung, kasian inya. Handak ai jua inya hidup. Maka maambil, mahabisakan ha pulang." Ujar si bapak, "Inggih, siap." Lambat laun zaman bajalan, waktu bajalan, burung dara, burung merpati tadi baintalu baanak pulang. Ujar nang bini, "Oh abahnya, naiki pulang, ambil kita sanga, kan bahari kita nyanga nyaman. Naiki pulang." Ujar nang laki, Bah, aku kada nyaman lawan Nabi Sulaiman. Mau bayang Nabi Sulaiman tu mana sidin peduli lawan keadaan kita. Kita lapar, sidin kada ja tahu. Jaka memberi makani, menjulungi lauk pauk, baras segala, ayuha menangati, menangati wara. Beri kada. Naik-naik ke sana nyaman belauk kita. Akhirnya dipaksa oleh nang bini, mau kada mau. Ini si laki nang taat lawan bini nih. Suami-suami yang belum merdeka. Suami-suami yang takut istri. Segala sesuatu diatur oleh bini. Rugi, celaka, hancur. Akhirnya si laki tadi naik pulang. Ambilnya pulang burung tadi, sembelihnya, sanganya, makaninya. Nangis pulang burung dara merpati tadi. Dua kali deh tuh. Datang pulang ke Nabi Sulaiman, "Wahai Nabi Allah, wahai Nabi Sulaiman, kemana nih kisahnya? Maka semalam jar pian sudah dipadahi itu manusia tuh." Ujar Nabi Sulaiman, "Sudah kupadahi." Berartinya kada masih. Ayo sudah, kukiau pulang. Dikiau pulang oleh Nabi Sulaiman. Ujar Nabi Sulaiman, "Maka ikam sudah berjanji kada lagi maambil tuh sarang burung, tuh burungnya ada diambili lagi." Sian umanya, kehilangan anaknya tarus. Akhirnya imbah dipanggil, ujar Nabi Sulaiman, "Bulik dah ikam. Bulik lalakian tadi. Sudah janji kada naik lagi." Lalu Nabi Sulaiman imbah lalaki tadi bulik, mangiau dua orang setan. Tahu setan? Suah melihat setan? Kada suah. Malam Rabu baca surah jin. Tangah malam bawa caramin lawan lilin, baca surah jin tiga kali sambil malihati caramin tu. Ada tu jin datang. Lah kadada nang mambaca tu lah jinnya. Itu ujar bubuhannya. Dasar ada. Cobai ha, ada percaya. Eh, percaya. Jangan sambil di kamera kena. Aku nak ngamera jin, jangan, kada kelihatan. Kada kelihatan. Nah, lalu ujar Nabi Sulaiman, "Wahai setan, buhan ikam ni seikung dari timur, seikung dari barat, kukiau ka sini gasan kubari tugas." "Tugasnya apa, wahai Nabi Allah?" "Siap, taat kami. Sami'na wa ata'na." Ujar si Nabi Sulaiman, "Buhanmu tuh, di situ ada pohon tinggi, ganal, jaga pohon tuh. Bila si bapak itu naik, tarik batisnya, gugurakan." Berarti pohon-pohon nang ada wadah kita ni bisa suruhan Nabi Sulaiman. Di hutan-hutan kan banyak tuh gentayangan, khususnya di hutan-hutan. Mun di perkotaan tuh hampir kadada orang melihat-lihat nang macam-macam. Ini bubuhan di kampung-kampung masih, apalagi ada kariwaya, ya kan kayak itu biasanya. Itu bisa tuh suruhan Nabi Sulaiman bahari. Tugasnya ada tuh, hati-hati tuh. Nah, lalu ujar si iblis, apa ujar si setan nang berdua gini, "Siap, wahai Nabi Sulaiman, kami jaga tu pohon. Bila inya naik, kami tarik di batis, kami gugurakan." Sudah, jar Nabi Sulaiman, "Sana tulakan dah." Dijagalah pohon itu. Waktu bajalan, burung baanakan pulang. Hintalu macah baanak. Ujar nang bini, "Tuh, baanakan pulang. Kiak-kiak pulang di atas. Naiki." Ai, lakinya takutan bini kan. Kada merdeka lagi. Mudahan laki-laki nang kada merdeka, merdekaan barataan. Jangan mau ditekan bibinian. Qawwamun 'alan nisa, pimpin bani bibinian tuh dipimpin, kada mau awak dipimpin. Kontrol baik-baik. Lalu si lalakian tadi karena dicilingi mata oleh bininya, mau naik pulang. Mau naik pulang akhirnya. Babaya naik sadikit, tangguhi nah. Gugur kada? Belum. Jangan ditangguki badahulu. Ini kan ada di film ini. Ini ada di kitab Tanqihul Qaul, kitabnya ngarannya. Karangan Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani bin Umar, urang Banten, Jawa Barat sana. Banyak karangan sidin kan. Ujar urang Syekh Nawawi Al-Bantani. Ada isi kitab banyak. Tanqihul Qaul Al-Hasyish di antaranya. Ada lagi Nasaihul Ibad di antaranya. Banyak kitab Imam Nawawi Al-Jawi. Apalagi Maraqil Ubudiyah, syarah dari kitab Bidayatul Hidayah. Itu karangan sidin tuh. Itu gampang aja. Dalam kitab ngitu disambatakan kaitu kisahnya. Naik lalakian tadi pulang. Sampai di atas, belum sampai ke sarang burung, lalu ada urang di bawah mangatuk lawang. Tok, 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 ngatuk lawang. Sakalinya urang miskin nang minta makanan. Ujar nang laki, umanya tu ada urang tu di muka rumah. Urang minta-minta, urang miskin minta makan, bari makanan. Ujar nang bini, dada bisi apa-apa kita. Bini laki ada ai baras tu kalo. Ngitu ai wara, makanya kita kada balaukan makan, makanya pian ulun suruh naik ke atas tu, sakira ada balauk. Kada ada manapa jar nang laki, baras tu barang julungi. Kada jar nang bini, turun nang laki. Kada melihat pang nang bini manciling di bawah, jadi turun nang laki. Imbah turun, diambilnya gandum saganggam, dijulungnya. Ini gandum lah saganggam, bawa bulik sana. Kami kada baisi apa-apa, ngitu ai jua ada. Handak makan gin balauk gin kada, tuh aku handak menaiki sarang burung. Balauk, bayangkan lauk burung nyaman. Akhirnya naik pulang. Imbah naik, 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 tangkap burung, bawa ke bawah, sumbalih, sanga, makan. Kada gugur. Setannya kadadaan. Iblisnya hilangan. Madu pulang si burung lawan Nabi Sulaiman. Wahai Nabi Sulaiman, makan nah ini tiga kali sudah nih. Kayapa kisah? Jar Nabi Sulaiman, sudah kuandaki bodyguard dua situ, setan badua. Pokoknya inya semalam manangkap anakku pulang, sumbalihinya, parutinya, sanganya pulang. Tiga kali dah ni Nabi ai. Lalu Nabi Sulaiman mangiau iblis, setan nang badua ngitu. O setan, kenapa buhanmu badua khianat lawan aku? Kusuruh jaga pohon. Bila lalakian tu naik, bapak-bapak tu naik, tangkap batisnya, timbai ke bawah, gugurakan, jangan sampai inya maambil burung tu, kasian. Ujar si setan nang badua, wahai Nabi Sulaiman, ketika lalaki tu naik dan kami handak menangkap batisnya, tiba-tiba ada dua orang malaikat yang menangkap, maingkuti gulu kami, dicekiknya kami, lalu ditimbainya kami, saikung ka timur, saikung ka barat. Oh, jar Nabi Sulaiman, kaitu kah? Kami jaga mulai pagi. Kami jaga, siap kami di bawah tu standby. Tapi tiba-tiba ada dua malaikat yang datang menolong lelaki tersebut. Kesimpulannya, sadakah nang saganggam gandum tadi menyelamatkan lalakian tadi dari gugur di atas pohon kariwaya. Kurang ganal lah pohon kariwaya, pohon pangaris. Kawalah dicerna kisah tu. Urang tadi tu nah salamat dari musibah. Jakanya kada manjulung baras saganggam, gandum saganggam tadi, bilanya naik ditangkap oleh setan, digugurakannya, mandabuk ka bawah, tingkung tangan. Tingkung tangan paling kada. Syukur-syukur gigi kada patah. Syukur-syukur kada mati. Jadi dari kisah itu kita paham bahwa bujur-bujur sedekah itu menolak dari bala. Yakin kita. Masalahnya ada hadis nabinya. Ini tulisannya ada, "Inna sadaqata la tadfa'u sab'ina baban minal bala." Sesungguhnya sedekah dapat menolak mara bahaya, 70 pintu bala ditutup oleh Allah untuk orang-orang nang katuju basadakah. Makanya jangan koler basadakah. Tiap hari kita basadakah, ingatakan hari ini tadi basadakah napa kita sudah? Duit, makanan, jasa, tenaga, ganii urang misal, itu sadakah jua tuh. Kadada lagi aja. Senyum barang. Engka itu kita kurihingan barang samasjitan nah. Bumbayan kita bakurihing, jadi basadakahan barataan. Ya. Kan kaitu jar Nabi tu jua bahari ada di sidin baucap di hadis-hadis riwayat tuh. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqatun. Senyummu untuk saudaramu adalah sedekah. Sadakah kita. Sapanjang jalan kurihing aja, sadakah tarus. Baguslah. Ya, tergantung senyumnya ai. Jadi ya itu tuh Nabi kan baucap kaitu kan. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqatun. Itu tuh motivasi aja. Amun duit kadada, tenaga kada kawa, harta dada, pikiran paling butak saalaman. Ya, senyum barang kaitu nah maksudnya. Bahkan motivasi lain dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah." Takutlah kepada api neraka walaupun hanya dengan bersedekah sapanggal kurma, sapanggal tamar. Apa itu aku sapanggal aja nang sedekah, saigi bagi dua. Iya, kada kaitu. Itu tuh kata-kata pinjaman aja. Sakira jadi motivasi. Amun kadada sabigi, kada kawa basadakah sabigi kurma, sapanggal barang. Sayyidina Ali bin Abi Thalib pernah bini sidin mengidam, Siti Fatimah mengidam handak buah delima, lalu ditukarakan oleh Sayyidina Ali delima sabigi. Tu gin hutang duitnya, kada sing duitan. Sampai ka pasar nukar delima, bulik di tangah jalan tatamu urang miskin kada makan bahari-hari dah. Lalu dibalah sidin dua, gasan ikam sabalah, ni gasan biniku mangidam, mohon maaf. Lalu bulik ka rumah, lapor lawan Siti Fatimah, sabalahannya nah kadada sabigian, sabalahnya kubari lawan fakir miskin. Jar Siti Fatimah, aku bangga denganmu wahai suamiku. Kada papa, nang penting ada. Hanyar baucap kaitu, Salman Al-Farisi datang mengetuk pintu rumah mereka. Apa kata Salman? Wahai Ali, ini kiriman dari Nabi Muhammad untuk apa, putri tercintanya Siti Fatimah. Ini ada buah delima. Sambilan biji, ujar Salman Al-Farisi. Ujar Sayyidina Ali, amun dari Nabi itu kada mungkin sembilan, pasti 10. Karena satu kebaikan dibalas 10. Saiginya mana? Ongkir rupanya sabigi itu. Paham kita lah? Ini gasan kita barataan, nang kawa basadakah, basadakah lah, tampulu hidup. Tampulu hidup. Sudah suah kita bahas, urang mati kahandaknya sabuting aja bila kawa dihidupakan, basadakah. Sudah kita bahas. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Jaka aku ni Tuhan ai hidup lagi, hidupakan pang satumat barang. Aku handak basadakah dulu, imbah tu marah mati lagi. Saking, saking. Apalagi motivasi kita. Ujar Nabi dalam riwayat, "Idza tabakhta maraqatan fa aktsir ma'aha." Amun ikam manggangan, banyaki kuahnya, sakira kawa dibagi-bagi ka tatangga. Bari dagingnya kada kawa, kuahnya barang. Dagingnya misal dua himpil, cancang daging tu, ulah raun sakawah. Bagi sakibit surang. Ayam barihit modelnya sama tu. Saking tu Nabi memotivasi umatnya sakira basadakah. Karena memang itu sifat dermawan dan itu sudah dipraktekkan oleh Nabi Muhammad. Nabi itu belum menyuruh urang, sidin nang manggawi lo. Terbukti harta rampasan ghanimah perang itu kada sampai malam habis. Perang hari ini dapat keuntungan, diambil bagian Nabi, dibagi-bagi oleh Nabi, habis hartanya. Saking Nabi itu gemarnya bersedekah. Dan ini kawa kita tiru, walaupun kada seoptimal nang kaya anggit Nabi Muhammad. Mudah-mudahan sabarataan jadi ahli sadaqah, mudah-mudahan harta jadi berkah. Amin ya rabbal alamin. Watsani, nang kedua. Nang kedua keistimewaan orang nang basadakah, ujar beliau dalam kitab ini, annaha tabibuka. Sedekah itu adalah menjadi penyembuhmu. Nang garing-garing, ayo basadakahan. Niat basadakah. Mudah-mudahan dengan itu disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa hadisnya? Ada hadisnya. Qala Nabi alaihi salatu wassalam, berkata Rasulullah, beliau bersabda, dalam kitab ini sebutkan, "Dawu mardhakum bis sadaqah." Dawu, obatilah, mardhakum, orang yang garing di antara kalian, bis sadaqati, dengan basadakah. Uma garing, ambil duit, bariakan ka urang, niat dalam hati, "Ya Allah, aku basadakah dengan niat di antaranya, mudah-mudahan berkah sedekah ini pian sigarakan mama ulun." Nah, kaitu bagus. Jadi kada malulu garing tu baubat. Baubat ya memang iya. Iya. Cuman kita laporan dulu lawan Allah. "Ya Allah, ulun garing, anta syafi wa antal muafi, la syifaa illa syifauk." Aku mohon kesembuhan darimu ya Allah. Kalau perlu sembahyang hajat, yang niat sembuh dari penyakit. Sudah laporan ke Allah, gawi anggit Nabi tadi jua di antaranya, ujar Nabi, "Dawu mardhakum bis sadaqah." Mana ada ucapan nang paling bujur di dunia selain ucapan Nabi Muhammad dari makhluknya Allah. Sadiqul wa'dul amin. Nabi yang jujur. Ma yantiq anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Ujar Nabi, "Dawu mardhakum bis sadaqah." Ubati urang nang garing di antara kalian dengan di antaranya bersedekah. Niat dalam sedekah tu menyembuhakan penyakit. Gasan siapa? Siapa kita nang niatakan? Gasan awak, gasan awak, gasan uma, abah, dangsanak, marina, julak, mantan. Siapa sarah, niati baik-baik. Apa tadi? Hari kurban. Urang bakurban apa? Embe, sapi. Amun kada nadar kan sunnah kan. Sedekah tuh. Niatakan. Niatakan. Bakurban tuh kan hukumnya aslinya sunnah. Kalau memang diniatakan nazar ya wajib. Cuman aslinya kan sunnah Nabi kan. Itu sedekah tuh, niatakan sekalian. Sikah bakurban. Sikah bakurban. Niatakan basadakah tu niat maampihakan penyakit di antaranya. Jangankan ngini sedekah pian. Kami dulu di pondok dilajari oleh Allahyarham Sayyidil Walid Abuya, malajari kami, bila ikam jar sidin memberesihi kotoran-kotoran nang ada di pesantren, niat bersihin hati di antaranya. Niat bersihin hati, bersihin kotoran jasmani wa ruhani, niat untuk kesembuhan, niat untuk kecerdasan otak, niat bagus-bagus. Dilajari saitunya kami dilajari. Jadi kada nang pondok rigat, dapat jadwal piket di sini, piket buangi kulit kacang, kulit gulaan gitu, sedotan apa, rumput-rumput karing, sapui kaitu aja kah? Kada. Itu tuh sunnah Nabi tuh. Itu tuh syatrul iman. Itu tuh kebersihan. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis beliau, "An-nadhafatu syatrul iman." Syatrul iman itu yang hadis. Kalau an-nadhafatu minal iman itu maqal aja, lain hadis Nabi. Makanya ada di tong sampah aja. Itu orang Arab aja itu. Lain hadis. Kalau hadis ya jangan di tong sampah hendaknya. At-tahuru kayak itulah. At-tahuru syatrul iman. Kesucian, kebersihan itu bagian dari iman dan itu perintah Nabi Muhammad agar bersih, baik, indah. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Bagus tuh. Niatakan. Di rumah basasapu, niatakan. Babarasih, mampel, nah, lajari babinian di rumah. Kam tuh bila basasapu, niat baik-baik. Itu kan sedekah tuh. Termasuk tuh perbuatan baik. Perbuatan baik termasuk sedekah. Niat jua di antaranya nih tadi anjuran untuk menyembuhkan penyakit sakira ampih garing gitu. Wasalisu, nang ketiga, annaha sarat harisuka. قال النبي عليه الصلاة والسلام، حصنوا أموالكم بالصدقة. Sedekah itulah yang memelihara hartamu. Harta kita dijaga oleh sedekah. Kok bisa? Sadakah nang kita kaluarakan itu sejatinya manjaga harta nang tatinggal, nang kita simpan. Kita bisi harta, lalu sebagian kita sedekahkan. Harta nang kita sedekahkan ini menjaga, memprotek untuk harta nang sisanya tadi. Kenapa bisa kaya itu? Kenapa maka bisa? Harta ngitu tuh. Ujar Nabi, "حصنوا أموالكم بالصدقة." Jaga, peliharalah harta-harta kalian dengan bersedekah. Kaya apa kisahnya tuh? Modelnya tuh kaya ini. Logikanya, logika aja, kita main logika, sekira lebih nyaman memaham. Nang sudah bapak-bapak, nang sudah baisian anak bausaha sorang, nang tuha-tuha sudah, misal pian bisi anak nang memulai hanyar bausaha, lalu pian barii modal, julungi aja modal tuh, injami modal 100 juta. 100 juta. Minjami aja. Toh, sini, sini toh. Sini nang, sini toh. Kulihat ikam nih harat bausaha, cuman modal kadada, ni nah abah injami, pek 100 juta. Lalu duit 100 juta tadi dikelola oleh si anak dengan pengelolaan yang baik. Di antara keuntungan yang didapatkannya, didermakannya, disosialakan, dan sedekahkannya. Bangga nang kuitan melihat. Ketika orang tua itu bangga, maka kuitannya itu andai dipintai lagi tambahan modal, dengan senang hati kuitannya menjulungi. Bahkan orang tua yang cerdas, ketika melihat anaknya ini sukses mengelola harta yang tadi 100 juta diinjami, dilihat, semalam dahulu kujulungi 100 juta, pengelolaannya bagus, tataannya hebat, sistemnya pas. Imbah itu dengan keuntungannya inya jadi sosialnya tinggi di masyarakat. Bangga aku lawan inya nih. Cuma ada sedikit kekurangan. Kenapa? Kurang banyak. Dikiau, toh sini toh, buka cabang nih kan. Dua sekalian buka, kena aku nambahiakan modal. Makhluk, makhluk aja itu hanyar. Anak lawan abah aja hanyar. Kaya itu. Apalagi Allah lawan makhluknya. Ketika si makhluk bisa mengelola harta yang dititipkan oleh Allah. Jadi nang si abah lawan si anak tadi kan abahnya minjami aja kan harta tuh. Nah, aku minjami modal 200 juta, buka cabang sana lawan sana. Sakira tambah maju lagi, aku bangga melihat sistem anggit ikam. Lawan keuntungannya banyak ikam infakakan, sanang aku bangga, sukses ikam ni sudah dunia akhirat. Gasan keluarga cukup, gasan modal tambahan ada dari keuntungan. Disosialakan ikam, aku tahu, jujur tuh ai, abah bangga. Tambahi lagi tuh ai, buka dua cabang nih duitnya, tambahi nah 300 juta. Makhluk, abah lawan anak aja itu. Bangga si abah melihat anaknya nang kaya itu. Kaya mana amun Allah nang maha kaya, nang melihat hambanya mengelola harta yang dititipkan oleh Allah. Kan sama-sama titipan kan? Nang abah tadi nitip harta lawan anaknya, sekira dikelola baik-baik. Allah mengelola apa? Menyuruh kita mengelola titipannya termasuk harta. Ya walaupun apa yang kita miliki titipan Allah, cuman bab ini harta. Allah menjulungi kita harta, nitipakan kita harta. Sekira kita kelola dengan baik-baik. Di antaranya ya dengan disedekahkan, didermakan agar orang lain, makhluk Allah umpat jua tarasai nyaman dan bahagia dengan harta itu. Maka otomatis Allah yang Maha Rahman, Allah yang Maha Rahim, Allah yang Maha Rauf, Allah yang Maha Rahim, pastilah sudah menambahi harta itu. Selain ditambah, hartanya dijaga oleh Allah. Kada rela Allah ada urang nang baik kaya itu tadi, hartanya hilang, habis, bangkrut, lenyap dan lain-lain. Pasti dipelihara oleh Allah. Nah, itu modelnya lah. Itu maksud di antara yang bisa kita paham dari حصنوا أموالكم بالصدقة. Jaga dan pelihara hartamu dengan sedekah. Ar-rabi'u, nang keempat. Isya kada? Belum. Ar-rabi'u, nang keempat, annaha tutfi'u ghadabar rabb. Nang keempat keutamaan bagi urang nang katuju basadakah, bahwa sedekah itu bisa memadamkan kemarahan Allah. Asalnya Tuhan sarik, kada jadi sarik. Kenapa? Karena inya dermawan, karena inya baik dengan harta yang dititipkan oleh Allah. Bahkan di dalam hadis diriwayatkan, orang yang dermawan dengan hartanya dicintai oleh Allah, dekat malah dengan Allah. As-sakhiyyu qaribun minallah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar. Dan sebaliknya, al-bakhilu, orang yang pelit, ba'idun minallah, orang yang pemalar itu jauh dari Allah. Orang yang pemalar itu dijauhi oleh manusia. Orang nang pamalar itu jauh dari surga dan parak lawan neraka. Naudzubillah. Bahkan lanjutan hadisnya berbunyi, as-sakhi al-bakhi, apa? Al-jahil, as-sakhiyul jahilu, atau kama qala Rasul, orang yang jahil tapi dermawan, ahabbu ilallah, dicintai oleh Allah sangat daripada alim ahli ibadah tapi pamalar. Mohon maaf, bungul tapi dermawan, pintar tapi pelit, Allah lebih cinta nang itu. Walaupun inya kada beilmu, walaupun inya ya bahlul, walaupun inya kada bakal, walaupun inya jahil, tapi dermawan, dicintai oleh Allah sangat daripada orang nang alim, katuju beribadah tapi pamalar. Ujar Nabi tuh. Maka itu dalam hadis ini. Mudah-mudahan barataan kita termasuk orang yang dermawan, orang-orang yang ahli sedekah. Dengan sedekah kita dipelihara harta kita, disembuhkan penyakit kita, dan harta yang kita sedekahkan menjadi naungan kelak kita di hari kiamat di padang mahsyar, kumpul dengan Nabi Muhammad, orang yang melajari kita sedekah tersebut. Amin ya rabbal alamin.